Chmiel z Chorzowa. Z numerem 12 Kamil Kubasiewicz z Elbląga. Z numerem 17 Maksymilian Żelkowski z Płocka. Widzę gorącą publikę, będzie się działo i bardzo proszę sędziego głównego o rozpoczęcie rywalizacji. Trzymaj, byku. Uwaga, panowie, pozy obowiązkowe. Bicepsy przodem. Trzymaj, Max. Dziękuję. Najszersze grzbietu. Dziękuję. Dobrze. Klatka piersiowa takie. Jest dobrze. Położył ich teraz. Położył ich. Dziękuję. Tyłem proszę. Bicepsy tyłem. Środek zadziałał. Ojojoj. Trzymaj. Dziękuję. Najszersze grzbietu. Nogi, nogi. Nogi. Dziękuję. Triceps. Pięknie, pięknie. O! Jest! Dziękuję bardzo. Przodem proszę. Mięśnie brzucha i nóg. Spinaj. Trzymaj, ładnie. Mocno jest. Trzymaj tak. Dobrze, nogi. Ale zajebisty. Łe, pozamiatanie. Pięknie, pięknie, Max. Dziękuję bardzo. I przed nami jeszcze minutowa dogrywka. Dajesz. Ładnie. Pięknie, pięknie, trzymaj tak. Kurwa, pojechał teraz. Ładnie. Nogi przypnij. Pięknie, pięknie. Trzymaj tam. On już wie. On już wie. Na luzaku to robi, kurwa. Ładnie, ładnie, ładnie.